Tuni thawngtha chim Bible cathiang ka rel dingmi cu Filipi a ngan 12 a ngan 2 a hme 15 in 16 tiang. Hrok awkak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian Fapa bantuk in nung u. Nunnak bia hna pek hnanak ah hin an lakah arfi bangin ceu u. Cuti nan si ahcun Khrih nih nangmah ruahnak kha hmaiah hngal ngaingai lai i ka tuahmi vialte lakah zummi vialte kha pakpalawng an si lo ti kha a langh lai. A pahnihnak ah Peter kuatkhat a ngan pahnih a hme a ngan pahnih a hme 14 in 15 tiang ṭhatlonak ah a tuahtu hna dantat awkah le ṭhatnak ah tuahtu hna thangṭhat pek awkah a thlahmi bawi hna zong kha nawl ngai ko hna u, zeicahtiah duhduh in bia a chimmi mihrut kha thil ṭha tuahmi in chim awk hngal lo in tuah hna u ti kha Pathian duhnak a si. Cathiang kan relmi kha Pathian in caw ko hna seh. Bawipa, na ṭhatnak vel hi a ruat i na nih na sin lawmhnak bia an chim zungzal ko. Thihnak, thinlung le zawtfahnak phunkip hna zong Bawipa, na min ṭhawnnak cu kan tei. Bawipa nangmah umnak hmun hna cungah hmun ah cun Teinak lunglawmhnak a tling. Lawmhnak a tling. Nangmah a um. Vancung kan in nawl lu tikah cun zungzal lawmhnak in kan leng cang lai. Kan khamtu A kan khamtu Bawipa, Nifate, nifatin na sinah kan hruai law, na inn lawm chungah. Bawipa, na min thangṭhat in na inn thiang chungah lunglawm in a sami na nunnak cu. Bawipa, na dawtnak aw nem thei an ruahchan caah vawlei nun nih an buaipi ve lo. Bawipa nangmah umnak hmun ah cun hmun ah cun Teinak lunglawmhnak a tling. Lawmhnak a tling. Nangmah a um. Vancung kan in nawl lu tikah cun zungzal lawmhnak in kan leng cang lai. Kan khamtu A kan khamtu Bawipa, Nifate, nifatin na sinah kan hruai law, na inn nuam chungah. Bawipa, minung kan nunnak caan a tawi zia le nangmah loin nun san kai lo zia hi. Nifa nun kan chim law kan tonmi thil kip ah nangmah duhnung ngeimi kan siter. Bawipa nangmah umnak hmun ah cun hmun ah cun Teinak lunglawmhnak a tling. Lawmhnak a tling. Nangmah a um. Vancung kan in nawl lu tikah cun zungzal lawmhnak in kan leng cang lai. Kan khamtu A kan khamtu Bawipa, Nifate, nifatin na sinah kan hruai law, na inn nuam chungah. Hmun dang i ni thongkhat umnak in inn chung i ni khat um a ṭha deuh. Maw Bawipa nang cu kan inn na si zungzal. Choir dawh a kan remhpiaktu kan mino cungah tampi a lunglawmhnak kan ngei. Atu chun ah hi bantukin amah thawngṭha bia chimnak caan ka hmuh ṭhan caah kan Pathian min ka thangṭhat i nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak ka nei ti kha hmasa hun chim ka duh. Si Bible ca kaa thimmi te kha First Peter Peter kuat khatnak a caang khatnak a dal khatnak caang 14nak le caang 15nak te kha ka rak rel ṭhan lai. Pathian nawl kha ngai u. Nan rak hruh lio i nan rak ngeihmi duhnak nih khan nan ziaza cu in uk ti hna hlah seh. Nannih an kotu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong thiang ve u. Cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si, a ti. Tukum kan tlangtar hi van arfi bang ceu u ti a si. Cu cherhchan in Filipi dal hnihnak caang 15nak le caang 16nak cherhchan in tuchun ah hin kan zapi te thazaang lakṭi dingin sawm kan duhmi hna a si. A February thla khan caang 14nak kha ka rak chim cang i a bikin van arfi bang kan ceu khawhnak hnga ding caah cun Paul nih a hmailei a chimmi kha caang 14nak kha kan hnulei ah khan ka rak chim cang. Cucu zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia i al lengmang loin ṭuan u timi kha ka rak chim cang. Tuchun ah hin caang 15nak hi chim kaa timhmi a si. Hi kan Bible cacang cherhchan in van arfi bang a thiangmi nun in ceu u silo cun a thiangmi nun in van arfi bang ceu ti kha kan zapi te tuchun ah hin thazaang i lak ṭi hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Kan Bible ca hin Pathian sining attributes of God timi hi phun tampin kan hmuh chim cawk a si lo. Amah Pathian a sinak hi phun tampin langhter a si. Pathian cu a nungmi Pathian a si, dawtnak in a khatmi Pathian a si, zaangfahnak in a khatmi Pathian a si, a kan khamhtu Pathian a si, sertu Pathian a si ti bantukin Pathian i a sinak kha hmun tampi ah kan hmuh. Cu lakin a huap deuh in an chimmi attributes of God timi ah hin kan hmuhmi cu Pathian cu omniscience a si ti kha a si. Omniscience timi cu Pathian cu zeizong vialte a thei dihtu Pathian a si. A liamcia caan i sining vialte a thei dihtu, nihin kan sining a theitu, hmailei kan si ding vialte a thei dihtu a si. Nangmah na sining zong a theih bantuk keimah ka sining a thei dihtu a si. Pathian nih zeizong vialte a hngaltu a sinak kha kan hmuh. Cun omnipotent an ti. Pathian cu zeizong vialte a tuah khotu Pathian a si. A thil ti khawhnak kha unlimited an ti. A thil ti khawhnak kha ri a nei lomi Pathian a si. Zeizong vialte a tuah khotu Pathian a si. Cun omnipresence an ti. Pathian cu khoika hmun paoh ah a ummi Pathian a si. Biakinn chung lawngah a ummi Pathian a si lo. Na inn chung zongah a ummi Pathian a si. Na dawr zongah a ummi Pathian a si. Lam naa chawhnak zongah a ummi Pathian na si. Nangmah sinah a um bantukin keimah sinah a um ve. Nan chungkhar khar sinah a um bantukin kan chungkhar khar a um ve. Khoika paoh a ti tikah caan khat ah khoika hmun paoh ah nihin ni ah kan sinah a um bantukin Laitlang zongah a ummi Pathian a si. Cucu omnipresence Pathian a sinak cu a si. Caan tampi ah Pathian a sinak hi kan chim a tlawm tik ah hin khuama caan ahcun Pathian hi kan sinah a um rua lo tiah ruah zong a fawite mi a si. Zei bantuk caan paoh ah khoika hmun paoh ah Pathian kha na sinah a um omnipresence a si. Cun a palinak ah Pathian i sinak hi tuchun i ka chim duhmi hi hun langhter ka duhmi kha a si. Pathian cu a thianghlim tukmi Pathian a si. Tuchun caan ah cu te cu a dang tampi chim ding a um. Pathian cu a sining aa thleng bal lomi Pathian a sinak, cun self existent timi Pathian cu sermi si loin amah tein a ummi Pathian cu thawknak zong a nei lomi Pathian a sinak, cun donghnak zong a nei lomi Alpha Omega a sinak te hna zong Bible ca hin kan hmuh i a nungmi Pathian a sinak eternalness an ti. Pathian a nungmi Pathian a sinak thoknak le donghnak zong a nei lomi Pathian a sinak zong kha kan hmuh. Cu lawng si loin ṭhatnak he goodness an ti a khatmi Pathian a si. Cun dinfelnak he a khatmi Pathian God of justice timi dinfelnak he a khatmi Pathian zong a si. Cun God of mercy an ti zaangfahnak he a khatmi Pathian a si. Cun velngeihnak a ngeimi Pathian a si. Pathian a sinak hi a tam tuk chim cawk hi a si lo cu vialte cu a tlinh dih. Tuchun caan ah cu chungin tlang ah kan i tar bantukin Pathian i thianhlimnak he kan theih hmasa a hau. Pathian hi a thiang tukmi Pathian a si. Cucu Baibal ca zongah a kan cawnpiakmi a si. Hmun tampi ah kan hmuh na tein kan theih khawhnak hnga ding ca hun char ka duhmi. Isaiah cauk hoi hna cun Pathian cu a thiangmi Pathian a sinak kha hmun kip ah hin hmun tampi ah hin Isaiah hin hmun 30 ah hin a langhter. Cucaah cun a Mirang nih an chim ning ahcun a central theme of the book of Isaiah is the concept of God as the Holy One, a thiangmi Pathian a sinak. A langhter tikah hi Isaiah chungah kan hmuhmi cu Israel Pathian thiang keimah, the Holy One of Israel ti kha atu le tu te voi 30 a langhternak kha kan hmuhmi a si. Isaiah dal ruknak ah kan hmuhmi cu Pathian vancungmi nih Isaiah kha Pathian nih a auh lio ah khan vancungmi thla paruk a neimi nih khan a thiang, a thiang, a thiang tiah an chimnak kha kan hmuh. A thiang, a thiang, a thiang, ralkapbu Bawipa cu a thiang, vawleicung vialte a sunparnak in a khat dih tiah an tinak kha kan hmuh. Cucu tampi nih kan lak i a thiang, a thiang tiah vancungmi nih an thangṭhatmi tiah thla kan cam tik zongah kan hmanmi kha a si. Isaiah chungah kan hmuhmi a si. Cucaah cun Pathian hi a thiang tukmi, a thianghlim tukmi Pathian a sinak kha kan Bible caan hmun tampi ah kan hmuhmi a si. Amos chung zongah kan hmuhmi cu Pathian nih Isaiah, sorry, Bawipa Pathian nih a thiannak chalh in a te, a thiannak chalh in chiat a ser i nannih nannih cu nan dihlak in sio in an in hruai hna caan kha a ra lio ti Pathian nih a thiannak chalh in ti kha kan hmuh. Cun Salm chung zongah voikhat ah zungzal in ka thiannak in bia kaa kam tiah a chimnak kha kan hmuh fawn. Cun Isaiah Fung 90 le fung kua, caang thum, caang nga, caang kua zongah a lianngan i a rumra a ngeimi a min cu mi vialte nih an thangṭhat lai a ti. Amah cu mithiang tiah a ti. A thianghlimmi Pathian a sinak kha hika zawn ah kan hmuhmi a si. Cucaah cun Pathian he aa pehtlaimi paoh hi Israel miphun hna zong nih a thiang tiah an ruah ti kha kan hmuhmi a si. An temple an biakinn zong kha a thiang hlimmi ah an ruah. Cun rai an thawinak zong ah khan a thianghlim tlangbawi te nih rai an thawnnak kha a thiang. Cu a thiangmi hmanh ah cun a thianghlim biknak Holy of Holiest timi khi a um i cu ahcun tlangbawi zik lawng a luh khawhnak a thiannak ti bantuk kha kan hmuh. Pathian cu a thiang hlimmi a si caah amah he aa pehtlaimi paoh kha a thianghlim tiah ruah a si. Cucaah cun an biakṭheng, amah Pathian an biaknak, rai an thawinak zong kha a thianghlimmi a si caah thurhhnawmh lo ding ti kha an zumhmi a si. Aaron i a fale Nadeb le Abi hu nih an mei laknak kheng cu tiah a ti. An lak veve i a chungah mei an chia i a cungah zihmui an phulh i Bawipa hmaiah a thiang lomi mei an thawi a ti. Cucaah cun Pathian nih nawl a pek lomi hna kha an tuah. Cucaah cun Bawipa hmaika mei a hung Bawipa hmaika in mei a hung chuak i a kangh hna i Bawipa hmaika cun an thi tiah a ti. Aaron le a fale nih khan khanghthawinak ah khan a thiang lomi mei khanghthawinak an tuah caah mei nih khan a kangh hna i Nadeb le Abihu an thi ti kha kan hmuhmi a si. Cu lawng si loin nawlbia kuang anmah nawlbia kuang hi a Pathian umnak the presence of God ti an ruai Pathian umnak tiah an ruahmi a si. Nawlbia kuang kha Israel ral an suk tikah Philistine nih khan an lak i an ram ah an chiah tikah harnak an tong ti kha kan hmuh a kong kan chim ti lai lo e. Cucaah cun an rak kherh ṭhan an ṭi i an rak kherh ṭhan i cu ahcun Bethsemes khua a phak tikah cu khuami hna nih cun nawlbia kuang kha an va bih tikah cuka zawn ah cun tlawmpal a thah hna ti kha kan hmuh. Cucaah cun Bathsheba Bethshema khuami hna nih cun hi Pathian thiang Bawipa hmai in ahodah a dir kho lai ti an ti an ṭih tuk. Kha nawlbia kuang kha a thiangmi a si. Cu lawng si loin Uzah timi nih nawlbia kuang kha a hei banh i a tlaih sual caah Pathian thinhunnak cu mei alh bantukin a alh i a kut in kuang kha a hei banh caah Pathian nih khika a tuk i cuka cuka Pathian kuang kiang ah khan a thi ti kha a si. Pathian he aa pehtlai mi paoh kha a thiang tiah an ruahmi a si. Nihin ni ah kan tonghthammi vialte hna zong hi caan tampi ahcun nihin zumtu hna hi Pathian he aa pehtlaimi thil zong hi kan thleidang kho ti lo tiah ka ruah. Atu ka dirnak pulpit hi a thianghlimmi a si. Atu na ṭhutnak ṭhutden kha a thianghlimmi a si. Kan biakinn chung zong hi a thianghlimmi a si ti kha kan thinlung ah um seh ti hi ka duh ngai. Kan biakinn chung in kan duh paoh in kan um ding a si lo. Pulpit zong hi thianghlim tein kan hman ding a si tiah ka ruah. Pulpit cung zong hi pulpit i kan hman tik zong ah hin thianghlim tein hi kan tonghthammi holy matters a si. Kan tonghthammi thil vialte hi inn in a tonghmi pangpar cu a si ko lai e. Asinain biakinn chungah kan chiah tikah aa thleng lai ka tinak cu a si lo. Pathian sinah kan pekchanhmi thil an si caah a thianghlimmi a si. Kan hmanmi vialte hna zong hi a thianghlim in kan ruah ding kha a biapi ngai tiah ka ruah. Naite hi ka thinlung chungah a hun chuak ngaimi cu naite kha hika zawn ah ṭhutden ṭawl pawl kha photo in an rak rai ṭhutden kha an ṭawl i te khan pakhat nih a ṭawl pakhat nih khan chun ah a rak bawmh ṭhan i zan 12 tiang bak kha an ṭawl. An ṭawlnak hang zong kha hmaan an thlak video an jaih i an rak ka kuat i a thur tuk ning nawn cek bak si. Hika zawn te khi hmaan an thlak i carpet zong hi kan ṭawl dihmi a si. Zanga pek in ṭawlmi kha a si. Khika zawn ah khin a thur dih. A thur ning cu hmaan nih hin hi Richard kha ka kuat lai ka langhter hnga maw ka ti nain a ṭha lai lo ka ti. Ka thlechiat i ka langhter lo i si ka sinah ka phone ah a um ko. Pathian biakinn zong hi kan a thur caan cu um ve lai e. Asinain Pathian biakinn kan upat lo ning kha ka chim duhmi a si. Nihin ni ah na hmaika zong ah khan ti ti thawl zong na kaltak dih te ko lai a cheukhat hna cu. Na bulletin zong na kaltak ko lai. Hika zawn ah a thei bik zaw pa kung bual hrin a si lai. A sining bak in khan kan kaltak dih. Zeitluk in dah thianghlim mah zawn te kha zohkhenh kho hna usulaw zeitluk in dah kan biakinn zong hi a thianghlim hnga. Nihin ni ahcun a zei paoh kha chip zong kan ei kan rak chim lengmang ka atu kan in ning deuh ngai cang hi. Kan biakinn hi caan nazi pahnih chung te kan ṭhutnak a si nain hi hmanh hi a thianghlim in kan chia kho lo. Kan tawnghtham kan biakinn zong hi a thianghlimmi hmun a si ti kan theih a si ahcun Pathian he aa pehtlaimi si ti kan theih ahcun kan upat ko lai. Kan pulpit zong kan upat ko lai. Kan biakinn chung zong kan upat ko lai. Hika zawn ah Pathian he aa pehtlaimi thil a tuah. Rai an thawinak a si zongah, an nawl biakuang a si zongah, Jerusalem temple a si zongah a thianghlim tuk tiah an rak ruahmi a si. Cucu kannih zong nih nihin ni ah aa dang hlei lo. Nihin ni zongah kan ruah khawh ve ding kha a biapi ngai tiah ka ruah. Cun amah Pathian min hrimhrim hi a thianghlim tukmi a si tiah an ruah i Yahweh timi hi a chim hmanh an chim ngam lo. Kan chim sual lai pronouns kan chim sual lai tiah mispronounce an ti. Kan i palh sual lai kan chim ning hi Yahweh kan ti tikah ping le pang kan chim sual lai ti hmanh in an i ralrin tuk caah Yahweh tin an au ngam lo i Adonai tiah an auhmi a si. Cu tluk cun amah Pathian min hmanh hi an upat, a thianghlim tiah an ruah. Nihin ni ah Pathian kan biak tikah sullam ngei lo in bia kan chimmi hi a tam tuk. Amah Pathian hi khi zei kan ti lai cu keimah hi Pathian sining law khi ka ngaih khawh lo dingmi le ka cohlan khawh lo dingmi khi a tam tuk. Laimi Pathian kan biak ning ah ka ding ka fel ka ti hrimhrim lo keimah zong ka si ve ko. Asinain Pathian he aa pehtlaimi Pathian min zong hi upat ding bak kha a si. A thianghlimmi a si. Israel miphun hna nih cun Yahweh timi hmanh an au ngam lo i Adonai kan i palh sual lai, kan chim sual lai tiah cutluk cun a min hmanh i an upatmi a si. Cucaah tuchun caan ah langhter ka duhmi cu kan biakmi kan Pathian hi kanmah bantuk ah ruah ding a si lo. Biaknak sawsawh i Buddhist pawl an biakmi pagoda i anmah pura bantuk sawsawh men in kan ruah ding a si lo. Kawl pawl hmanh nih Pathian an biak ah an phanat an i phoih i an phaya timi kan kal tikah kanmah Khrihfa hmanh nih hin kan i phoih dih. Shwedagon phaya kan va zoh ah kan phanat bak kan i phoih i an phaya cungah phanat he kai khawh si lo. Ya kan nih a thianghlim tukmi Pathian a biami hna nih biakinn a duh paoh in kan um. Kan biakinn ya kan upat lo, kan upat bak ding a si. Pathian amah min hrimhrim zong hi kan upat ding a si ti kha tuchun ah hin hun langhter ka duhmi a si. Kan Pathian cu a thianghlimmi amah zong a si caah amah a biatu hna, a fale zong kha a thiangmi si ding a kan duhpiaktu a si. Nihin ah kan ṭhutden hmanh thiang seh ti kan duh i kan tuah hlan ka cu kan ṭhutden hi a thur ngai cang i upa nih khun vun khan i keimah zong ka lawm taktak. Kan ṭhutden hi vun ṭhut hmanh ah khin khi hmai khah lo ding phun khi si thil thar nawn hoi hna vun i hruk thil cawk ka nawn hoi hna vun i hruk a kan cu ṭhut ngam ding phun khi a si lo e. Atu hi atu hi cu thiang taktak ti zoh hmanh in a thiang deuhmi kha a lo ngai i a thiang i kanmah hmanh nih hin kan thil hi thiang seh ti kan duh. Kan biakinn hi thiang seh ti kan duh. Kan ṭhutden hi thiang seh ti kan duh ahcun a thianghlum tukmi Pathian nih cun a biatu hna a fale hna hi thianghlim ve hna seh ti hi a kan duh ve. Cucaah cun Paul zong nih Filipi Khrihfa mi hna ca a kuatmi hna kha hrokhrolnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak ngei lo le a thiangmi a ti a thiangmi si u tiah a timi hna a si. Cu lawng ahcun van arfi bantukin nan ceu kho lai tinak kha a si ko. Cucaah cun amah Pathian hrimhrim zong nih a thiangmi si ding kha a kan duh. Cucu Baibal ca hmun tampi a um i cu cherhchan cun ka hun chim lai i cu a thiangmi nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah hin kan Baibal ca in hmun tampi a fale hna i a thiangmi si hna seh, thiang thianhlim nun a thianghlimmi nun ngei hna seh ti a kan duh caah kan Baibal ca hmun tampi hi kong hi a kan cawnpiak ve. Pathian cu a thianghlimmi Pathian a si ti a kan cawnpiak bantukin kanmah zong kha thianghlim a thiangmi si dingin kan Baibal ca nih hin a kan cawnpiak ve. A pakhatnak ah kan hmuhmi cu Rom dal 12nak caang hnihnak chungah vawlei kalning le sining in kal ti lo ding kha a kan cawnpiak. A Bible cacang ka rak rel lai i hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u ati. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si ti kha kan hmuhmi a si. Caan ṭialmi ka duh ngaimi cu Ti cungah tilawng cu a kal. Tilawng a kal khawhnak hnga ding caah ti a herh. Asinatein kha tilawng chungah khan ti a luh ahcun harnak le rawhralnak a chuak. Cucu kan theih dihmi a si. Tilawng caah ti a herh. A kal khawhnak ding caah ti a herh. Asinain kha ti kha tilawng chungah a luh a si cun tilawng caah harnak a chuak. Cu bantukin minung zong hi vawlei cungah a nungmi kan si. Vawlei thilri zong hi kan herhmi a si. Asinatein cu vawlei thilri, vawlei thilri lo kan nung kho lo. Phundang kan chim a si cun. Asinatein cu vawlei thilri tlaihchan tuknak kan chungah a luh a si ahcun rawhnak a chuak ti kha an chim duhmi a si. Materialism an ti. Vawlei thilri tlaihchannak nih nihin ni ah hin Khrihfa biaknak zong a rawhnak hi a ruang chim tiah ti hna selaw a pakhatnak a ruang cu materialism a si ko. Hi vawlei cung thilri tlaihchannak a si ko. Cucaah cun vawlei cu kan herh, vawlei thilri kan herh. Asinain kha vawlei sinak, vawlei kalning kha Khrihfabu chungah kan luhpi a si ahcun Khrihfabu zongah buainak a chuak ko lai. Kha vawlei kalning, vawlei hruaining, cun vawlei sining kha kan Khrihfabu chungah a luh sual a si ahcun Khrihfabu harnak kan tong lai. Cu ve bantukin chungkhar khar ca zongah vawlei thilri tlaihchannak, vawlei thilri suingun chawva duh tuknak, hakkauhnak kan chungkhar khar zongah a luh a si ahcun kan duh lai lo paisa kan duh lai lo ti si hrimhrim lo. Aho paoh nih kan pawcawmnak ah kan herhmi si. Vawlei thilri cu kan herhmi si, kan nun chung cu ṭhen awk a ṭha lo. Asinatein vawlei thilri kha kan tlaihchan i hakkauhnak nih kan nun kha a kan uk ahcun chungkhar khar zongah buainak a chuak ko lai. Cucaah cun kan i ralrin dingmi kha Baibal ca nih hmun tampi ah a kan cawnpiak. Phungchimtu zongah a kan cawnpiakmi cu tangka duhmi na si ahcun zeitik hmanh ah kaa za cang na ti bal lai lo a ti. Rum a duhmi na si ahcun na duhmi vialte kha kha cu na hmu kho lai lo a ti. Pakpalawng a si ko ee tiah a ti. Cun Biathlam chung zongah Biathlam pathumnak caang 17nak ah Laodicea Khrihfabu sinah kuatmi ah a timi cu ka rum ko rua, ka za ko rua, zeihmanh ka bau lo na ti. Asinain zeitluk sifak le zaangfah awk tlak dah na si kha na hngal lo a ti. Na si a fak, puan ei awk hmanh na ngei lo i na mit a caw tiah a ti. Hika zawn ah chim duhmi cu thlarau lei sifahnak kha chim duhmi a si. Vawlei lei cun kan rum, kan ngei, zeihmanh ka bau lo tiah kan ti lio ah thlarau lei cun a sifakmi zong kan si kho ti kha hika zawn ah chim duhmi a si. Laodicea Khrihfabu kha a kuatmi hna kha thlarau lei mitcawtnak, thlarau lei sifahnak kha hika zawn ah a chim duhmi a si ko. Cucaah cun Billy Graham nih a rak chimmi cu kan zapi tein Billy Graham cu kan theih dihmi a si. Kum zabu 20 ah vawleicung thawngṭha chim vialte evangelist vialte lakah minthang bik a simi Billy Graham a si. Billy Graham nih a rak chimmi cu America a ti. American buainak hram aa thawknak hi a ti. Anmah zawn lawng an i ruah caah selfishness a ti. Anmah zawn lawng te an i ruah cang caah a si tiah a ti. Cun an i porhlaw fawn a ti. Cun sualnak kong ah ningzah an thei ti lo a ti. American rampi a zoh tikah American ram ah buainak a chuahnak hram aa thawknak American ram ah biaknak lei zong a ṭumchuknak kan ti lai cu American zong hi biaknak lei in a ṭumchuk tukmi a si. Tin kan ṭhui lai miphun nih cun kan thei lem lai lo. Asinain nifate hi biakinn tam tuk an khar. Pastor te hna zong nifate hi an rian in an chuak. An rian in an i din. Hmailei ah hi America ram ah hin Khrihfabu zei can dah a nun hnga ahohmanh nih kan chim kho lo. Hi America ram biaknak le zumhnak le a ṭumchuknak buainak aa thawknak hi mah zawn lawng ruahnak cun an i porhlaw fawn a ti. Cun sualnak kha zeihmanh ah an rel lo ti sualnak kongah ningzah an thei lo. Nihin ni ah zeitluk in dah mirang kan chim a si cun corrupt a si zeitluk in dah a rawh. Nihin ni ah keimah nakin nan theih deuh i American ram same sex marriage timi te hna te American ah biaknak he Pathian duh lonak nu le nu pa le pa i umnak te hna human right min i tlaih in biaknak he aa kalhmi thil tam tuk a chuak. American hi buainak biaknak lei in a ṭumchuknak i sualnak zong kha a sual tiah an ruat ti lo. Sualnak zong i ke pawngkam ah sualnak lakah um um lengmang ahcun i ziak i sualnak hmanh kha sualnak ah ruah ti lo zong kha a fawite mi a si. Cucaah cun tuchun caan ah a pakhatnak hun langhter ka duhmi Paul nih a chim bantukin hi vawlei kal ning in kal lengmang ti hlah u tiah a timi kha a si ko. Vawlei thilri zong kha kan tlaihchan tuk a si ahcun vawlei kal ning in Khrihfabu zong kan kal, chungkhar zong kan kal, pumpak zong kan kal a si ahcun rawhnak kan phan ko lai ti kha chim duhmi a si. Cun a pahnihnak ah kan Baibal ca kan hmuh bantukin zumtu hna zong hi misual mipalh kan si kan tling lo tiah kan ti lengmang asinain kan Baibal ca nih hin a thiangmi nun in nun ding hi a kan duh piak peng a kan cawnpiak pengmi kha kan hmuh. Cucu kan i theihter lo sawsawh i si. A thianghlim in kan thiang dih kho lai lo ee minung kan si caah chanbaumi cu kan si ko. Asinatein amah a fale hna hi thianghlim tein um ding hi a kan duhpiakmi Pathian a si. Leviticus chungah kan hmuhmi cu dal 19nak caang hnihnak ah cun Bawipa nih Moses cu a chawnh i hi bangin Israel mibu hna sinah va chim tuah nan thian awk a si tiah a ti. Nan thian awk a si. Zeitintiah keimah Bawipa nan Pathian cu ka thiang tiah a ti. Cun Thessalon cakuat zong ah khan kan hmuh i Pathian nih sualnak tuah lengmang dingin a kan au lo tiah a ti. Mithiang si ding tu ah a kan auh tiah a ti. Sualnak tuah lengmang dingin a kan au lo, mithiang si ding tu ah a kan auh tiah a ti. Cucaah cun taksa thinlung in kan thian dingmi kha kan Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun tuchun caan zongah cucu tlang kan i tarmi a si. Cun Paul zong nih tuchun caan ah Filipi dal 12nak caang 14nak caang 15nak ah sualnak ngei lomi le a thiangmi si u ti si ko. Pathian fale bantukin nung u tiah a kan sawmmi kha a si. A pakhatnak ah kan Baibal caah kan chim lengmang kan theih lengmang mi a si. Paul zong nih hin Korin Khrihfabu ca a kuat hna tikah nan pum cu Pathian biakinn a si ti kha Paul nih Korin Khrihfabu zongah a kuatmi hna a si. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun a ti. Amah cu Pathian nih a hrawh ve lai tiah. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si. Nanmah hrimhrim cu cu biakinn cu nan si tiah a ti. Cucaah cun kan pum zong hi thianghlim tein nun ding kha i thurhnawmh lo ding kha a caan tampi ahcun a lenglei lutmi nih mi a sualter lo ti phun in khan thazaang kan i lak i chim duhmi kha zei ruat lem lo in duh. paoh in i thurter kan hmang e. Khakha a si ding a si lo. Nan pum zong kha thianghlim tein nan chiah ding a si. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw tiah a ti. Cu thlarau cu nan chungah a ummi Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw tiah a nolh ṭhan. Nannih cu nanmah ta nan si lo Pathian ta nan si tiah a ti hna. Cun Titus chung zongah tiah a Bible ca kha a tam pah i Zeicahtiah Pathian nih a vel cu mi vialte khamhnak caah a phuan cang. Cu Pathian vel nih cun Pathian zeirel loin kan nun tawnnak le hi vawlei cung pumsa duhnak a ti. Hlawt kha a kan cawnpiak i hi vawlei cungah hin mah le mah aa uk khomi si awk le ding tein um le Pathian ṭihzah in um kha a kan forh tiah a ti. Hi nih a langhtermi cu pumsa duhnak, duhning paoh in nung ding kan si lo zia kha hika zawn ah a kan cawnpiak duhmi a si. Kolos chung zongah Sihmanhsehlaw atu cu a fapa a pum le a tisa in a thihnak thawng khan Pathian nih a hawi ah an ser hna i cuti a tuah cu a hmaika ah thiangte le do tla le sualnak ngei loin luhter an duh hna caah a si tiah a ti. Kan Bible ca nih thiangte le dotla le sualnak ngei loin luhter an duh hna caah a si tiah a ti. Atu kan rak relmi Peter, First Peter chung zong khan kan hmuhmi cu nan rak hruh lio i nan rak ngaihmi duhnak nih khan nan ziaza cu in uk ti hna hlah seh tiah a ti. Nan rak hruh lio a ti cu Pathian dawtnak theih hlan pianthar hlan kan ti lai cu nan rak hruh lio i nan rak ngeihmi duhnak nih khan nan ziaza cu in uk ti hna hlah seh. Nannih an kotu hna Pathian cu a thian bantukin a ti. Nannih an kotu hna Pathian cu a thian bantukin nannih zong thiang ve u. Cathiang nih keimah ka thian caah nannih zong nan thian ve awk a si a ti. A fiang tuk kan Bible ca nih Pathian nih hin keimah ka thian bantukin ka fale hi thiang ve hna seh ti kha a kan duhmi a si ko. Cu su cun pumsa lei zong in thian ding kha a kan duhmi a si. Cu lawng si loin thinlung lei zong in thinlung thianghlim tein nun ding kha hmun tampi ah a kan cawnpiak. Cucaah cun lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah a ti. Pathian kha nan hmuh lai tiah Matthai chung zongah Jesuh Khrih tlang cung cawnpiaknak ah kan hmuhmi a si. Lungthin thiang ding kha kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a kan cawnpiakmi a si. Salm fung 20 le fung linak caang thumnak le caang linak zongah Bawipa tlang ah ahodah a kai kho lai? A biakinn thiang chungah ahodah a lut kho lai? Tuahnak le lungthin in a thiang i siasal kha a bia lo i hlennak biakam a tuah lomi kha an kai kho lai i an lut kho lai. A fiang tuk. Bawipa tlang chungah ahodah kai kho lai ka nolh lai? A biakinn thiang chungah ahodah a lut kho lai? Tuahnak le lungthin a thiang i a ti. Siasal kha a bia lo i hlennak biakam a tuah lomi kha an kai kho lai, an lut kho lai, tiah a ti. Phungthluk bia chung zongah lungthin ṭhalo a ngeimi cu Bawipa nih a huat a ti. Kan lungthin zong hi lungthin ṭhalo kan ngei cun Bawipa nih a huat. Cucu a fiangmi a si. Bible ca nih a kan cawnpiakmi a si. Ka ngaih lo ahcun Bawipa nih a ka huat. Na ngaih lo cun Bawipa nih a huat. Cucaah cun lungthin thiang tein um ding kha kan Bible ca nih a kan cawnpiakmi a si. Timote chung zongah hi bantuk bia kan cah tikah kaa tinhmi cu a thiangmi lungthin a ti. A thiangmi chiaṭha thleidannak le zumhnak taktak a simi chungin a chuakmi dawtnak kha a si tiah a ti. Hi ka rak langhtermi ah kan hmuhmi cu nun thianghlim in nung ding kha amah Pathian nih a kan duhmi a si. Nangmah zong an duh, keimah zong a ka duh ve. Nangmah nih na thilri thian na duh bantuk kan biakinn man thian kan duh bantukin a dawt tukmi a fale hna cu a thiang tukmi Pathian nih cun thianghlim tein nun ve ding kha a kan duhmi a si. Cucaah cun vawlei kal ning in kal lengmang ti hlah u a tinak kha a si. Vawlei pumsa duhnak in kal lengmang ti hlah u. Hakkau tuk ti hlah u. Mah zawn lawng i ruah hlah u. An thurhhnawm tu hna thil paoh kha hrial u ti kha a kan cawnpiakmi a si ko. Cu lawng si loin nan thinlung zong kha thiang seh ti kha a kan cawnpiakmi a si ko. Lungthin thiang tein nun ding kha a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun dawtmi nu le pa, u le nau hna, tukum ah tlang kan i tar bantukin hi Filipi Khrihfabu Paul nih an sining kan hnulei ah a background ka chim cang i van arfi bantukin an ceu khawh nakhnga ding caah cun phunzai lengmang kan hnulei ah kan chim cang. Bia i al lengmang te hna kha hrial ding te kha kan chim cang i nihin ni ah hi van arfi bantukin kan ceu khawh nakhnga ding caah cun sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u tiah nihin ni ah Filipi Khrihfabu a sawm hna bantukin kannih zong a kan sawm ve. Cucaah cun a fale hna thiang hlim tein nung ding kha a kan duhmi Pathian a si. Nihin ni ah Pathian dawtnak a theimi lawng te nan si. Caan tampi ah kan chanbau ngaimi cu kan piantharnak Pathian dawtnak kan theih tiang lawng hi kan i za tawn i piantharnak in thianhlimnak lei ah kan pet kho lo, kan kal kho lo. Cucu Laimi Khrihfabu kan sining tampi a si. Cucaah cun piantharnak in thianhlimnak lei ah kal ding kha kan Bible ca nih a kan duhmi a si. Kan piantharnak kha kan nunnak ah langh ding kha a kan duhmi a si. Hi a mui tukmi hrokhrolnak in a khatmi vawlei a si ve ko. Hi Filipi Khrihfabu zong hrokhrolnak le ṭhatlonak in a khatmi ah khan an um bantuk nihin ni ah hin kan um ve ko. Cu a thur tukmi muihnak in a khatmi vawlei ah kan tlonlen tikah a fale hna kha thianghlim tein nun ding kha a kan duhmi a si. Van arfi bang a thiangmi nun in ceu hna u si ti kha tuchun ah thawngṭha nih a kan sawm duhmi a si. Kan chimmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.